Colm is cuideag ceisteanna Port B. Nuair a théann solas trí lunsa, a réindre ag an dá aig lunsa. Den cócht an léireáidir dheis le regular agus críomhnig conar an glas solas trí de cuid sin den lunsa bhí an normal san áireamh ag an dá aig. So tá is agah de gnáin ar tharraingóid gach léireáid úsáidimid lár an lunsa agus téann an solas an son agus an son athraonn sé trí lár an lunsa. Tá ceist seo díreach i bheithint ar thuig tú nach bhfuil sé sin ceart. So an rud a bheith ag súil sa ceist seo ná go is bán fá an gás solas ag bualadh an dromcha an seo, so tharraingóid sin an dromchla, so ag normal an sin. Athraonn an gás solas I dro an normal, mar sin. Agus an son bualann sé an dromchla ar an de bheile, níl sé tarraingte anna bhagam, tarraingó mé an normal mar seo. Agus athraonn an gás solas ag dul ó meán go dtí meán níos éadlúthe amach ón normal mar sin. So sin an saghfuil atá gceist leis an ceist sin. Tarraing gach léireáid chun íomhá fiúil I léiriú agus í á irmú I lunsa in réimneach. So tuair méid lorspás don féin don ceann seo, agus í úsáidíochtas a rial ordinar tá sé a dhéanamh agat. Lunsa in réimneach. Sí, úsáid rial or. Lár uptúil, chuir mé fad fócas ar an dá thaobh, ag cinnte go sin fad céanna. Caithna chuir ítear fíoríomhá le lunsa in réimneach mar seo. Bána, íomhá fíorúil, ceist nach se, íomhá fíorúil, le chuir ítear íomhá fíorúil I lunsa mar seo nuair atá an frithne laistigh don fad fócas. Cad a tharraíonn sa cá sin, bhfuil tugann gás solas amháin atá comhróver, leanann sé mar sin. Tugann gás solas a héan tríd an lár uptúil, leanann sé díreach ráig cíad tú nachhfuil na cathanna solas riamh chun bualadh le chéile, ach tá an cuma air dealraíonn sé go múlann siad siar an seo. De bhór go bhfuil sé dealraach go múlann siad, ní actually bualann siad, is íomhá fíorúil atá ann, agus feicinn tú bhfuil sé na seasamh, agus bhfuil sé méadathe, agus seo an chúis go úsáidimid lunsa in réimneach mar glúine forbé dúchán, a magnifying glass. Port mata an son, chuirtear lunsa in réimneach de fad fócas of 5 cm, agus lunsa eis réimneach le fad fócas of 8 cm I dagháil le chéile. Riamh cócht na lunsaí in éineach le chéile. So obviously an firm na bheith an úsáid gonna gan nóid ná. P1 plus P2. Tugtar fad fócas ach dúin 5 cm, agus tugtar fad fócas ach eile dúin 8 cm. Now, ní féidir linn obviously F sa chuir seas firma seo, so tá firma eile ag teastáil P go le héan haar F. So a thróimid ag seo, agus a thróimid ag seo. Ní féidir centimeter chuir seas firma seo, cá mé a thróimid méadar. Agus tá rud amháin eile ghuiil mé chun déanamh ag an buinte seo, chuir mé an luúide isteach an seo de bhór gur lunsa eis réimneach atá ann, lunsa cúasach, agus an ceann seo obviously is darbhach, ní rilí gá an plus a scríomh. So, héan haar 9.2, agus héan haar luúide 9.98. Má dhéanamh tú an mata ar sin, Rona, curry sin reveal an orb on reg. So sin cuaig diopter or P1. P2 sin luide doiag punca cuaig diopter. Sfeir an gá cormoid an gá ibre sin a chuirteach. Sa furna seo. So plus cuaig luide doiag punca cuaig. So an cócht omláin
seacht, cúig, an tá sé luúide, diúltach. So gá lunsa le chéile seo feimíonn sé mar lunsa cuasach. Cén éilean rairc is féidir a cheartú le lunsa inréimneacha. So le lunsa dronnach, cén sais éilean rairc a cheartíonn sé sin. So mar aon tú níos sinne seans go mbeidh lunsaí inréimneacha ag teastáil. No, Ronan. Short long-sightedness. Okay? Sha. Fad rairc. Dréir mar aonú sinne ní féidir at bhfuil garda de eiscin so bhíon dacart go léamh is féidir at fós bhfuil eiscin de bhadúid an so chuné sinna cheartú is lunsa cuasach dronnach atá ag teastáil chuné sinna cheartú. Well, if marking go desktop in seo. So it's sé mark atá an céad port. Find tú 3 mark as 8 an céad athréana seo a spáintí gart is 3 mark eile an dara athréana. Tá 9 mark equals an gach léráid. Má tá an frithne leistigh an point of focus. I should probably current beidir lipéidir seo. But the otis an 3 mark. Má tá an gá ag athréana ag gart. Í dul tríd an lunsa, find tú 3 mark eile, agus an son má tá an íbhá curtha in san áit ceart agat an áit a bhualann an gá dalarach sin an 3 mark eile. An port mata, find an 9 mark. So má oibrithe tú amach ceachtar den dáróid seo I gart, jo tú 3. Má scríb tú an formula, P cum na P1 plus P2 for the 3, agus má bhfuir an freigar find the 3. And ó heh an port dearn ar fad is ceir mark tá ann, má scríb tú fad rairc for the ceir mark.